Улатӑрта Ҫӗнтерӳ кунӗн 70 ҫулхи юбилейӗ умӗн тыл ветеранӗсемпе вӑрҫӑ ачисене халалланӑ ҫӗнӗ палӑк ҫӗкленмелле. Унӑн эскизӗ хатӗр. Халӗ палӑк валли укҫа пухаҫҫӗ. Улатӑрта ҫӗнӗ палӑк тӑвассине пӗтӗм халӑх ырласах йышӑннӑ. Хула ҫыннисен хушшинче пӗлтӗрех ыйтӑм та ирттернӗ администраци сайтӗнче. Тыл ветеранӗсемпе вӑрҫӑ ачисене халалланӑ палӑка Улатӑр варринче Ҫӗнтерӳ паркӗнче лартасшӑн. Халь унта Совет Союзӗн Геройӗсен стелли тата вӑрҫӑ чухнехи ҫар хатӗрӗсем пур. Хула администрацийӗнче палӑк валли предприятисем те укҫа куҫарса парасса шанаҫҫӗ. Вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче кунта ҫар хатӗрӗсем кӑларакан завод та пулнӑ-ҫке-ха. Ҫак кунсенчех Муркашри шкулта та Совет Союзӗн Геройӗсене хисеплесе асӑну хӑмисем уҫрӗҫ. Илья Мишаков кунта учительте ӗҫленӗ. Алексей Воробьев вара ҫак шкулта вӗренсе тухнӑ. Иккӗш те ҫӗнтерӳпе вӑрҫӑран таврӑннӑ. Асӑну хӑмисене шкула кӗнӗ ҫӗрте фойере вырнаҫтарчӗҫ.